O, diolch. Canolfan. Damwain oedd hwnna, de? Oedd hynny hwnna. Diolch, Gary. Croeso, diolch am y cynnig. Da ni'n mwynhau bod fan o'r noson gwych, noson lawnsio y CD. Ti'n fawr, so, edrych mlaen yma, briliant. Enw'r can nesaf ydy y lluniau, y lluniau.
llawer gwell. Ac o'n am yn ein o taid a blentyn, taid yn slwgu getyn, reiddio un o'r elyn. Ac o'n i'n golfio trwmalyn a gwynt, rydw sawl pelen, a fan fel siw elen. O'n i'n gwenu mewn ysgiatiau, sy'n gweud yn gwisgo hedgiau o'n i'n cleidiau efo'r gofod. Wel, fi'n farw mar y donor pan o'n i'n edrych trwy'r Repson a ceisio cwyn y geiriau. Fel y gola, heddwch i'w lwcho. Just turn off and it's done, yeah. I'll just algylch a nhw. Just turn off and it's done, yeah, please. Algylch a nhw. Diolch, ydyn ni. Algylchwch. Ie, algylchwch. Ie, da iawn. Diolch. Ac yn nesaf oedd hap? O ie, gyda'r... Rhaid gofyn ydych chi'n... ddim yn siŵr? Hap. Damwain. Dyna pan ni'n gwisgo crysau i esgoffa'n hunan na gilydd. Do, na'n crysau'n mixed-up, path yna. Pen wythnos oed. Be sy'n nesaf? Ac yn y blaen. O, diolch. Diolch am wrando, diolch am gynulleidfa gwych.
Am nesaf? Oh, dim jam. Am problem. Dim jam. Tripio allan rhyw chaps a capella Pwysyn gallu bullshit your pecha Pan ma'n wynodd yn gael gafel pethau dwi'n cysanu ar y tair boch Gwydo nawr, wel, ti'n neud o'n boch Yeah, cos dwi'n dal eisiau ffwcio fan y môr tai haf a fy sioch, croch Fath o Google Chat, conferensio fy enau Bod yn y cyfarfod, roedd yn un yn barod Yn rhan am rili pala A neb yn torri bara A chi sy a ddysgu Tra dwi'n trio cysgu Ac o'n i grwyd yn pysgu Gyfer oedd i ysgyn Oedd y dau person 50 Yn trio mynd am snooze Penderfynu mynd am cruise O na Sean Corn Rai Be sy'n dod ohono ni Ddim byd dwi'n bliro ar meddwl A dwi'n arwyddo efo'r myd Bob person Bob stryd A ffwcio heddlu cyr Ffwcio bob Tory Pob un Nazi Dim dy atifel ydy broblem ti Bit a pasti Dim ymheredd Dim yn siŵr Ti'n sefyll yn y llinell A senod sy'n allan fi sefyll Wel fi'n sefyll yn mor arall A fi'n edrych mor archych Wel fi'n edrych mor hyn a llall Wel fi'n edrych gymaint Fi'n bron iawn yn ddall A tra mae'r adar yn syndod A does na neb yma i pediad A mae'r bwgl yn ffydiad A mae'r bwysig dal i ffrydio A fannydd dal i ffrydio A bob dim yn shit Croeso i Brexit Ti a fi, da ni yn yr un hynlla Da ni mynd i nynlla Mynd i nonlla, cymryd 5 munud Ysmedd yn y gwagle, gofodd ar y llawr am Ti a hanner awr Y person Dim blawd, dim hanner Dim awr, dim parasan Dim jam, dim hanner Dim awr, ond hanner Dim parasan, dim jam Jam of gwrs, da ni'n gyd yn ber So pasio fi y pels, just i fod yn sel O'n i ddim yn siŵr am y sefyllfa Gyna bach o besach yn yr holl bach yn drysfa Wel, o'n i'n gwrdd o hyn, o'n i siarad fel llall Fi'n byd arall, fi'n bronion yn ddall Tra mae'r adar yn trydar Does na ddim yn ei cydiad O, dim darasan Dim jam Dim parasan Dim jam Dim awr Ond hanner parasan Dim jam Dim awr Ond hanner O Fi'n gwybod dim jam Gwnewch jam Hoffi jam Please Jam Diolch Dyna fo Y bit yna Diolch Ha O, ydy'r O, oce Da ni'n mynd bach yn sort of gwrthwyneb i Bob Dylan, da ni'n cael acoustic allan am cwpl o gwaith. So, dau acoustic, just i sort of cadw pethau'n bach yn sort of cadw am gwahanol yn y peth. So, dau acoustic. Tunio. Oh, hang on. Gai bach o cwrw. Siaradwch yn ysgu gilydd. 30 geiriad.
Junior. Mae di oeri. Musos. Enw hwn di mam bach sydd wel, i gyd o'r mama, sydd y mama fori wrth gwrs, so cariwch eich mams a bob dydd, mae bob dydd yn sydd y mama. Gest i ddim y ddewis pam yn rhwygo mi o dy sâl. Bodda fi nawr, derbyn mod i'n rhaid. Nid o fod i falla o'r ar. O mam yn fawr, galw am wirionedd. Sa fi di pawb efo'n gilydd y bydysau. Yay, mamas. Mae'r canes am rhyl, i bywyd rhyl, parchu rhyl.
Dafar yn agor, dwi ddim yn meddwl fedra gymryd rhagor, a ma' 'na oriawr ar fy ngarddwr, ond dwi'n rhywan I godi agor. Meddyliais I am ennill, o be am wella fy amiechyd, ymchwilio fy hapusrwydd, mynychu lle cyfarwydd, a bwyd yn y cwrt, yn y llys, yn y buardd, o'n i'n y cwrt, yn y llys, yn y buardd, dod I nabod bobl diarth na. Fengil yn ôl, ac o'na mamau efo'r un brawd, ac o'n i'n disgyn ar dy anffawd, yn llwyn barw morol, dangosais di dy gwmpawd, ac o'na griwodd yr ysgwydd, a'r stryd y baddon, o gynnon nhw'n calonna, o'n nhw'n eitha gwaddon, ac o'na drydri ar East Parade, tra o'n i'n gweithio ceiniogau, draw yn yr arcades, nes I draw I Bodffordd, o'n i'n nofio'r yn y Cilford, na rhywun dwyn yn yr rwsyd, bob dim yn Bodffordd, o'n i'n hyn, o'n I yn
fersiwn ystynedig. Oedd hwnna, diolch. O, da ni'n nôl fewn i'r realm guitars. Beth gael nhw? Trydanol. Ie, dwi'n dall llawer am gyda. Wel, offr yna. Trydanol. So, iawn. A beth yw'n can? Na i esbonio beth Llain ag un? O, mwy na llain ag un dyn nhw hyn. Cos, nes i dechrau mewn dod yn mathemateg. Wel, dwi'n dall mathemateg, ond nes i dechrau darllen llyfr amdano fo. Dwi'n dal ar yr un llyfr, ie, diolch. Ers dipyn. Iawn, llain ag un. Hello, onions. What is it? Yeah, yeah. What's that? Oh, can newydd sbon 9/11. Oh, 9 as in 9. N-A-I, ddim y tragedy.
O, diolch. Ys nesaf. Dyna fel lawr, hwnna'n uplifting, rydw i am bit o'r corners eto, nice one, mwynhewch. Oh, hang on. Tŷ bawr di anyone, o'n i sort of... Does i a brobl am fydd o'n anyone. Hang on.
Cos felly croeso draw i'n tŷ croeso draw. A cofio bwys fel oedd yn eistedd yn Damwain yn y bai, yn y barau, yn y bitcoin, fath o pethau yn y farn ôl, ma'n yn creu y Damwain, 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 Damwain. Wel, yn y tŷ fawr, ma'n hawdd i gael. O, diolch. Gret gweld pawb yma. Dos o hwyl, pawb efo'i gilydd, ffantastig, diolch. Maes y Steddfod am hysbys, fi di ar werth yn y maes pebyg. Rhaid bod yn slebod cyn bod yn brio, cymerwch asid cyn bod yn athro. Dwi'n teimlo fel cymdeithas y iaith, dyn dall sy'n chwilio am waith, a ma' pob clisie'n fawr. Cerdded yn cam gormod fel taith a ma byw yng Nghymru. Rhywun peth o sychu ar y paent yn sychu, y gwair yn tyfu. Ma' byw yng Nghymru.
And then hangiadur o'r syddori a bob dim natur gwledig signal a sweb byw yng Nghymru rhywun peth o syllu ar y paent yn sychu y gwair yn tyfu byw yng Nghymru rhywun peth o syllu ar y paent yn sychu ar y gwair yn tyfu lan tyfwch lan diolch obviously can dablygu dach chi'n gwybod eisiau classic heddwch i lwch D.R.E. Dave Edwards Ie, oce, mae hwn yn cam newydd. So, os mae'n mynd yn anghywir, John Mosh, just... dyfalu'r awdur. Guess the author. Enw'r gam. Rai o ar y restr o'n i byth yn golchi llestri Ymarfer yn y festri am yr gwaglen o ffyrnu Oherwydd mod i'n styfnu o'n i'n dyfalu pwyd i'r awdur Ar gyfrifiadur neu ar fater Problem am y teipiadur Hyn llefod mynyddiadur Siarad yn uchel Mewn man a peryg Mae petryma y heboga Yn ymddangos ar yr helig Restr fer o'r weather Dyn istor undebau At sain y telyn A mae diwylliant ar ei gwyniau Trio gwenu Gyda dy rieni O'n i'n cuddio mewn gwesti Rai oedd ar y restr O'n i'n cuddio mewn gwesti Rai oedd ar y restr O'n i'n dyfalu pwynt yr awdur Ar gyfrifiadur neu ar bapur Hyn llefod mynyddiadur Oherwydd mod i'n slyfnu o'n i'n llithro ar y ceri
Arbrawf, rhywbeth newydd gen i fa. Oce. Da ni dros nhw. Be sy'n nesaf? Hwn yw'r can ola. O'r enw? Yeah? Iawn, 10 munud, fine, oce. Iawn, oce, wel, beth yw'n oes? O, esgyn dan y patio. Esgyn dan y tai. Mae 'na olion can byhafio, a nawr dwi'n teimlo'n llai. Esgyn dan y patio, esgyn dan y tŷ, olion can byhafio, ysbrydion yn tynnu. Esgyn dan y patio, esgyn dan y tai. Cwesni yn y marcio, nawr dwi'n teimlo'n llai. Atgofion yn y shed, moddion dan y wely. Un yn ei glywed traen yn rhywbeth. Fi'n trio gwylio tali, ond fe'n bentali teimlo. Damwain, from Brondanw. Mawrth, Brondanw. Diolch yn fawr.
hyn oed, a Damwain. Welch chi eto, diolch.